بسم الله الرحمن الرحيم. Bi navê Xwedayê pir dilovanê dilovankar. ألف لام ميم. Elif Lam Mîm gotin li ser van herfê kerkirî li destpêka sûreta Beqere bûriye. تلك آيات الكتاب الحكيم. Ev ayete ayetê Qur'ana karbinecih e. هدى ورحمة للمحسنين. Ev ayete rênîşadan û dilovanî ne bi wan yê baş kar bi wê kirî ya ku di Qur'anê de hatî û bi wê ya Muhammed pêxember silav lê bin pê hatî. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. Ew ê nivêjê bi duristî li demê wê dikin û zekata xwe ya fer didin û ew baweriyê bi rabûna piştî mirinê û cezadanê li axretê diînin. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Ew ê ev saloxet diborîn li nik heyn li ser rêkeka aşkera û ronahiyekê ne ji Xwedayê xwe û ew in yê di dinyayê û axretê de bi ser dikevin. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. Û ji mirova heye yê gotina bêxêr dikiret û ew her gotineke ya ku Xwedanê xwe ji guhdariya Xwedê berze diket da mirova pêş rêka hîdayetê wergerte rêka serdaçûnê û ew tirana bi xwe ayetê Xwedê dikin ewan ezabeka ew pê rezîl bibin bû heye. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. و eger ayetê Qur'anê bo wî bêne xwendin ew dê pişt dete guhdariya Xwedê û dê xwe mezin û difin bilind ket. Her wekî wî guh li tiştekî nebûyî. Her wekî keratî ed guhêt wî de hey û heçî ev e halê wî bit tu ey pêxember mizgîniyê bi ezabeka pêş ed agirî de li roja qiyametê bidê. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم. Hindî ew in yêt bawerî bi Xwedê û pêxemberê wî înayî û ew kiryarêt çak kirîn yêt ferman pê li wan hatiye kirin ewan xweşiyeka berdewamet beheştê de bû heye. خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. û jîna wan ed wan beheşta de ya berdewam û bêvebirîne. Xwedê sozeka durist bi wê çendê dawan û ew li soza xwe lê venabit û ew di karê Xwedayê zal e û di rêvebirina Xwedayê kar binecih e. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. Xwedê esman afirandin û bêstîn wekî hîn dibînin bilind kirin û wî çiyayê mikum ed erdî rakirin da ew nehejiyêt û jîna hewe neête têkdan û wî gelek rengêt heywana li erdî belav kirin û me baraniş ewrî barand vêca me eb wê baranê ji her şînkatiyekê cotekê bi mifa û ciwan ji erdî derêxist. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. و هەر تشتێکی هینت بینن چێکریە خودەیە. Vê cahîn gelî butparêsa nîşa min bidin, ka ne ew xwedawendêt hîn ji bilî Xwedê paristinê bo dikin çi afirandiye? Belkî butparês ji heqiyê û rêka rast didîr in. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. Û bi rastî me kar binecihî û têgehiştin û eqildarî dabû beniyekê çak ji beniyêd xwe ku Luqman e. Û me gotibûyê, Tu şukra qenciya Xwedê li ser xwe bike û heçiyê şukra Xwedayê xwe biket hema mifayê wê bo wî dizivirit û heçiyê kufrê pê biket hindî Xwedê ye ji şukra wî yê bêminet e, çi hewceyî bi wî nîne, hemd di her halekî de bo wî ye. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Û tu ey pêxember behsê şîreta Luqmanî bike demê wî gotiye kurê xwe, Ey kurkê min, tu şirkê bi Xwedê neke, eger dê zordariyê li xwe key, çunkî hindî şirk e kirêtirîn û mezintirîn guneh e. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Û me fermane bi qenciya digel deybava li mirovî kiriye. Dayika wî ew bi zehmeteka li ser zehmetê hilgirtiye û hilgirtin û şîrvekirina wî di du sala de ye. Û me gote wî, Şukra Xwedê bike, paşî şukra deybavê xwe bike. Zivrîn bo nik min e, vêca her êkî ez dê cizayê wî demê. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Û eger deybavê te ey kurê Xudan bawer xwe bi te ve westand ku tu şirîkekî yê te çi zanîn pê neheyî bo min di paristinê de bidanî yan jî fermanê bi bêemriya Xwedê li te bikin tu guhdariya wan neke, çunkî di bêemriya Xwedê de çênabit guhdariya kesê bête kirin û ti dinyayê de tu bi qencî hevalîniya wan di wî tiştî de bike yê guneh tê de nebit. Û tu, ey kurê Xudan bawer, rêka wî bigire yê ji guneha xwe tobe kirî û zivriye nik min û bawerî bi pêxemberê min Muhemmedî silav lê bin înayî. Paşî zivrîna hewe bo nik min e û ez dê behsê wî karî bo hewe kem yê hewe ti dinyayê de kirî û her êkî li dîv karê wî ez dê cizayê wî demê. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. Ey kurkê min, tu bizane hindî başî û xirabî ye eger ew çend dindikeka hîr jî bit û di nîva çiyayekî de bit yan li çî cihê bit ji erd û esmana, Xwedê li roja qiyametê dê wê înit û hisêbê sera wê ket. Hindî Xwedê ye hîrbînê şaraza ye bi karê beniyêt xwe. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. Ey kurkê min, tu nivêjê bi duristî bike û fermana bi başiyê bike û paşvebirina ji xirabiyê bike, bi rengekê nerm û taze û li dît şiyana xwe û tu xwe li ber wê nexweşiyê bigire ya sera vê çendê ête serê te. Û tu bizane ku ev şîrete ew in yêd Xwedê ferman pê kirî û yê divêt mirov yê lê micid bit. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. Û demê tu digel xelkî axiftî yan ew digel te axiftin, tu rûyê xwe ji wan wernegêre wek kêmkirin bo wan û xwemezinkirin li ser serê wan û tu bi keyf û xwemezinkirin ve di nav mirova de negeriyê. Hindî Xwedê ye hej wî naketiyê di gotin û kiryarê xwe de xwe mezin diket. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. Û tu di rêveçûna xwe de xwe mezin neke û dengê xwe nizm bike, hindî dengê keriye kirêtirîn deng e. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. Erê ma hewe gelî mirovan nedîtiye ku Xwedê her tiştekê li esmana ji roj û heyv û ewra û her tiştekê li erdî ji heywan û dar û ber û avê yê bindestî hewe kirî û wî qenciyê xwe yê aşkera et leşê hewe da û yê veşartî et dil û mejiyê hewe da yê dayne hewe û ew tişt bo hewe yê hilgirtî yê hîn nezanin û ji mirova heye yê bê hêcet û delîl û kîtabeka aşkera hevrikiyê di tewhîda Xwedê de diket. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير. و اگر bi wan hate gotin dîkeftina wê bikin ya Xwedê bo pêxemberê xwe înaye xwarê ew dê bêjin em dê dîkeftina wê keyin ya me babet xwe li ser dîtîn ji şirkê û butparesiyê. Erê ew dê wê kin eger xwe şeytanî bi xemlandina xirabiyê wan li ber wan û bi kufra bi Xwedê wan bo agirê cehnemê yê hilkirî jî gazî biket. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. و هەرچیش دل پەرستنا Xwedê biket û berê xwe bi nikwî ve wergêret û ew di gotinê Xwedayê qencîkar bit û kiryarê xwe baş biket, ev rastî wî xwe bi mikumtirîn werîsî ve girtiye yê ku wî bigehîn te razîbûna Xwedê û biheşta wî û dîmahiya hemî kara bonek Xwedê bi tune ye. ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور. و هەرچی کفرê biket tu li ser wî bi xem nekeve, çunkî te ya li ser xwe kir û gazî gehandê zivrîna wan li roja qiyametê bonek me ye. Vêca em dê behsê karê wan yê xirab yê ku wan di dinyayê de dikir bi wan keyin hindî Xwedê ye ev wê kufra di dilê wan de heyî yê pir zana ye. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. Demekê kêm em dê xweşiyê di vê dinyayê de deyne wan, paşê roja qiyametê em dê wan mecbûrî ezabeka kirêt û mezin keyin ku ezaba cehnemê ye. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. و اگر تو پسیارا van بتپەرستا بکەی کێ ئاسمان و عەرد ئافراندینە مسۆگەر ئەو دێ بێژن Xwedê. Vêca eger wan we got. Tu bêje wan, Hemd bo wî Xwedayî bit yê gotina hewe li ser hewe kiriye hêcet, belkî pitiriya wan berê xwe nadenê û hizra xwe naken kanê hemd bo kê ye, lew ew şirîka bo Xwedê ti danin. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد. Her tiştekê li esmana û erdî bo Xwedê ye, milkê wî ye û wî yê dayî. Vê ca ji bilî wî kes yê hêjayî paristinê nîne. Hindî Xwedê ye, ji beniyê xwe yê bêminet e. Di her halekê hebit de hemd û medih bo wî ne. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. Eger dar û barê erdî hemî qelem bin û derya bo bibite hubir û heft deryayê dijî di gel de hebin û peyvêt Xwedê bi wan qelem û wî hubrî bêne nivîsîn, ew qelem û ew hubir dê xilas bin û peyvêt Xwedê yê di timam yê di kes dorê lê negirit bi dîmahî naên. Hindî Xwedê ye di tolvekirina xwe de ji muşrika yê zal e û di rêvebirina xelkî de yê kar bine cih e. Û ev ayete saloxetê axiftinê bo Xwedê destnîşan diket ev rengekê hêjayî wî bit. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير. Afirandina hewa gelî mirova û rakirina hewa li roja qiyametê hind ya bi sanahî ye wekî ya nefseka bi tenê ye. Hindî Xwedê ye guhdêrê gotinê hewe ye û bi kiryarê hewe yê bîner e û ew dê hewa sera wan ciza det. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. Erê ma te nedîtiye ku Xwedê hindekê ji demê şevê kêm diket û rojê dirêj diket û şevê kurt diket û hindekê ji demê rojê kêm diket vêca şev dirêj dibit û roj kurt dibit û wî roj û heyv bo faydê hewe bindest kirîne. Her êkî ji wan di feleka xwe de diçit heta demekê destnîşan kirî û ku Xwedê bi her karekê xelk diken yê agehdar e. Çi başî bit çi xirabî tiştekî ji wî karî li ber wî berze nabit. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. Ew hemî ji şiyana min ya mezin e. Da hîn bizanin û bawer bikin ku Xwedê ye di xoyînî û saloxet û kiryarê xwe de yê heq û ku ew tiştê ew ji bilî Xwedê gazî dikenê yê neheq e û ku Xwedê ye di ser hemî çêkiriyara yê bilind û ew e yê mezin û her tiştekî ji bilî wî yê hewceyî wî ye vêca ew bi tenê ye hêjayî paristinê. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Erê ma te ey bîner nedîtiye ku gemî di deryayê de bi fermana Xwedê birêve diçin. Ev e qenciyeke wî digel hewe kirî da ew wê ji ayet û delîlê xwe nîşa hewe bidet ya hîn îbretê bi xwe jê bigirin. Hindî di çona gemiyê de di deryayê de ye ayet bûyî hene yê gelek sabrê li ser emrê Xwedê dikêşit û gelek şukra qenciyê wî diket. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد. وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. Û eger butparêz li gemiya siyar bûn û pêla wekî ewr û çiya bi ser wan de girt, tirs û lerza ji xendeqînê dê wan girt. Vêca ew dê hewar kene Xwedê û dê ji dil dua jê ken. Û demê ew wan rizgar diket û dibete hişkatiyê, ez ji wan heye yê navincî ku bi dirustî şukra Xwedê neket û ji wan heye yê kufra qenciya Xwedê biket û ji xedreçiyê bêsoz û qencîveşêr pêvetir kesek kufrê bi wan ayetê me naket yê dibine delîl li ser şiyan û tewhîda me. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Ey gelî mirova, teqwaya Xwedayê xwe bikin û guhdariya fermanê wî bikin û ji roja qiyametê bitirsin. Ew roja bab tê de çi mifayî nagehînte zarokê xwe û zarok jî mifayî nagehînte babê xwe. Hindî soza Xwedê ye ya rast e, guman tê de nîne. Vêca hîn bi jîna dinyayê û xemla wê di ser de neçin û bila ew axiretê ji bîra hewe nebet û bila çi şeytan ji mirov û ecna hewe nexapînin û ji Xwedê nekin. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. Hindî Xwedê ye ew bi tenê dizanit kanê kengî qiyamet dê rabit û ew yê baranê ji ewrî ed înt e xwarê ez wî pêvetir kesek neşêt we biket û ew dizanit kanê çi tişt ed mal biçîka de heye û ew dizanit kanê her nefsek li sibahiya xwe dê çi ket û nefsek nizanit kanê dê li kîş erdî mirit belkî Xwedê ye bi tenê vî tiştî dizanit. Hindî Xwedê ye pir zanayê şareza ye wî dor li tiştê aşkere û veşartî girtiye tiştek jê li ber wî berze nabit.